ngasi thona pangal kares hena pibire karigino haiba matamda Election Commission of India ECI na aikhoigi Republican Party of India athawale RPI si Manipur da State Party amoina official recognize tawrakle tasengna aikhoigi RPI ngasi bau aikhoina changjanjarak step khudimak akhoina pamjabadi Manipur gi any situation any crisis Manipur gi any nook and corner gi damakta akhoina politically changjanba matamda regional party amoina wak tawdragadi praja miyam na pamiba kholau praja miyam gi grievances miyam se ko solve taw nga moy any political party oisanu sida high command haiduna mathakta ama leiraga mapanda leiba Delhi da leiba Maharashtra da leiba any mafam amda leiba miduna akoi gi Manipur gi maramda hena khangba hunade aduna any party mapan gi party oigera koi Manipur gi North East ki party oigera any party oiningba oiraga su akoi na si particular party se akoi na regional party amoina wak taw bagi wakhalon da first priority da thama changjan ba taramba taragadi akoi Manipur se ngasi thoiba problem myam se thoi dabani aduna huziki ngasi gi hagandaki cherak sida praja myam da su leibiri ba akoi gi RPI thawale gi whole members na yama thagat pa phongdok chari maramdi praja yaudana ngasi ECI na tholok liba RPI se state party amoi ne recognize tawre haiba se akoi gi nungsiba praja yaudana recognize tawba ngamamoi makhoi gi achauba thodang duna koi thajabiba akoi da leiba support tuna ngasi akoi sumaina ECI na state party amoi Manipur da recognize tawrak libani aduna ngasi akoi officially chela pase thawna oina lawjare haira kanda hanadagi hena akoi hanadai haijaba akoi motive regional party amoi na wak tawba high command gi makha amata yengdana akoi na Manipur gi phanaba tawrakpa taragadi akoi lawjagani high command tajagani Manipur gi chanadaba yamna mari lenadaba thabak tawrak taragadi akoi kai high command ga mari lenazaroi haibase hanadai haijagi bani aduna ngasi state party oina su recognize tawbire officially aduna akoi hena changjala aga akoi gi new political direction the idea of Manipur sida akoi na focus tawrakanda politically akoi problem se solve tawnaba akoi RPI na regional party mo ina wak tawjaraga fully focus tawjagani haiduna miyam da haijari in press meet tawjari basidi tasengna akoi gi nungai basu phongdok chaba nungai bai si kaino haiba matamda akoi na wak tawningba thabak yang watli tawgadaba thabak miyam leiri aduna tawri basida akoi da thawna bibi ba piri si kanano ECI ne thokser e haibai wani piriba thawna di praja na pibani praja na ngasi gi thawna se piramdraba akoi da nungsibu ulamdraba akoi na ngasi gi recognize tawbase oi thoklamoi aduna mayam punamakta khuramduna thagachari adu hena mapung phana RPIC regional party oina mapung phana wak tawbu ngamba oijage miyam gi kholauduna akoi gi kholauni high command na akoi kholau nate praja gi kholauna praja gi animbana akoi gi apambani akoi gi aningbani haiduna ngasi resolution jari thank you so much.